Bonjour, waouh, du monde, bravo. Vous avez beaucoup de chance, d'abord parce qu'aujourd'hui vous allez avoir possibilité d'avoir le disque des Sparks qui ne sortira que vendredi prochain. Les Sparks, ils sont là, ils seront en concert dans quelques semaines à la salle Payel. Mais en attendant, ils sont là aujourd'hui à la Fnac. Alors les posters dédicacés seront remis à la fin. Les disques vinyles viennent d'arriver. Ceux qui ont déjà leur CD, bravo. Et celui qui va présenter, c'est Thomas VDB. Mais les invités, c'est Ron et Russell Maël, alias les Sparks. Bonjour tout le monde, quelle joie de vous voir si nombreux pour venir célébrer la présence de Sparks à Paris, qui sortent leur 28e album. Est-ce que, apparemment, il est en vente ici déjà? Est-ce que tout le monde a son exemplaire de Mad? Pas encore. Bon voilà, je sais que le nouvel album est en vente exceptionnellement aujourd'hui à Paris. Thank you very much, Ron and Russell, for accepting to meet the fans in Paris. Merci et bonsoir à tous et à toutes. Je suis français et je vais parler en français, mais malheureusement, mon frère, il est américain, donc il va parler en anglais. D'accord? I know that some fans are coming a long way to be here today. I've seen some people coming from Sweden and from some people from England. Okay, so congratulations. Yeah. Can you realize what it is like to be a Sparks fan sometimes? C'est difficile. Oui, non, c'est super que les gens ont voyagé d'être ici ce soir. On est très, très, très contents. Je voudrais vous poser une première question sur ce nouvel album, Ron et Russell, donc, qui s'appelle Mad. C'est un petit peu curieux parce que quand on est fan de Sparks, on se dit qu'en réalité, Mad aurait pu être le nom de l'album de n'importe quel autre album de Sparks. Et je me demandais si ça faisait référence à vous ou peut-être à l'époque dans laquelle on se trouve en ce moment. Oui, je pense que c'est les deux en fait, parce que après avoir achevé l'album, on cherchait un nom, un titre pour l'album, et Ron a dit Mad. Mais merde avec et après, parce qu'on pense que l'album, il y a les deux sens du mot mad, qu'on est fâché peut-être et qu'on est un peu fou, c'est les deux, et on pense que l'album est les deux, mais aussi que ce qui se passe en ce moment partout dans le monde entier, mais surtout en Amérique, c'est vraiment mad aussi. Crazy and mad. Crazy and angry a little bit, yeah. Do you have Sparks had never had the reputation of being such a political band. You never really had political songs, but still sometimes on your discography we can find some from time to time, like "Baby, Can I Invade Your Country?" "Please Don't Fuck Up My World." There are hints of politics inside. Do you have the impression that there are more, even if there are very little politics in Sparks, that you tend to do more politics nowadays than you used to before? Well, I mean, in a certain sense, we see everything that we've done as political because we're kind of going against the status quo. So in that sense, I think even though it's not directly political, we're kind of against a lot of things, and we kind of reflect that both in the lyrics and just our sensibility, really. After 27 albums, what would you say is easier to make a 28th? How is it easier to make a 28th album when you have already done 27? What are the easiest things? En fait, c'était dur, c'était difficile de faire 28e, oui, parce que c'est toujours la même chose. C'est un défi de faire quelque chose de nouveau chaque fois
quand on va dans le studio et ça devient de plus en plus difficile de trouver des nouveautés, des trucs différents, mais en gardant l'univers que Sparks a créé pendant 28 albums. Donc c'est difficile, mais on est arrivé. And can you tell us about a moment when you surprise yourself each other in the studio? Does it still happen that you surprise yourself, that Ron surprises Russell and vice versa? Well, he's still able to hit all those notes. That's I shouldn't be surprised by now, but and okay, I'm his agent, so and also just that live we do all the songs in the original keys. So, bravo. Et Ron, il me surprend chaque fois avec les paroles parce que c'est difficile de trouver des paroles qui sont assez intéressantes mais différentes chaque fois et avec le nouvel album, je pense que c'est vraiment bien ce qu'il a fait, surtout des morceaux comme Jan Sport Backpack et quoi d'autre? Non, c'est tout. Pas ça, c'est rien sur l'album. There is this song called Hit Me Baby about asking your partner to punch me to wake me up. I'm sleeping too deeply, so you can punch me to hit me to wake me up. What do you think if a shrink ever read all the lyrics in the Sparks discography that you had about your potential partner? What would he think if he read all the lyrics? If a psychiatrist, if you would read all the lyrics that you ever written about girls, what would you think about you, Ron? They would avoid me even more than they do now. So. There is this other song called a little bit of light banter at the end of the record, which is, je traduis pour ceux qui ne savent pas, ça veut dire une légère petite plaisanterie, et ça célèbre l'idée de faire des plaisanteries avant d'aller dormir. Can you tell me how such an idea materialized in your head and become a song? At what is the moment at which this idea for a song about doing a song about little light banter? Well, we kind of, a lot of people that are doing music nowadays, they write in a very general sense. I apologize for speaking that decrepit language English, but in any case, we work from details and then kind of go up from there, and hopefully there's another level of depth to the lyrics, but we really like to have details in our songs as opposed to just writing a general kind of approach to things. And so a song like A Little Light Banter, it's, it just is a specific thing, not like a general I love you kind of song, but kind of a meeting place for the two people in a relationship that they share, the love of light banter and how they're different from their neighbors. And sorry for the too long answer. No. It's funny because there is another song called A Long Red Light, about the fact that you have to wait for the light to go green, I guess. There is this big tradition in the Sparks discography of songs about waiting and goofing off and dicking around, and your code's very important to us, about this moment where nothing happens, and it's crazy because you are so prolific. And I think it's a bit of a paradox to see that you focus on such moments on songs, about moments where you are daydreaming or I don't know what, and you are so prolific with the album, that to focus on such moments. Well, sorry to take the place again, but people know about what we do and think that we're really prolific, but there are lots of moments just of
daydreaming that are just as valuable as sitting down and kind of writing. And I think that some of the most valuable things that come up lyrically for sparks are when our minds are just drifting and we're kind of not really doing anything in a conscious way. And so I really am a believer in just kind of waiting sometimes for that moment, that magical idea to come, even if you're not pursuing it all the time. Can you tell us about the musician that you recorded? Je vais poser des questions. Je sais pas que tout le monde comprend l'anglais, évidemment, je pars du principe que oui. Tell us about the musicians that you recorded the album with, because that's the same than on the previous one. Oui, oui. On enregistre chez moi, j'ai un studio chez moi, et Ron vient tous les jours pour travailler, et on enregistre des trucs, et après, si on pense qu'il faut avoir des batteries, des guitares, ou n'importe quoi, on invite les autres musiciens de venir chez nous, mais on commence tout le temps sans d'autres musiciens, et Ron joue à la guitare par exemple avant, et puis on remplace ça si c'est nécessaire avec un vrai guitariste. mais beaucoup de temps la guitare qu'il fait c'est mieux, c'est juste une question de goût, et des fois c'est mieux. Donc ça c'est et les musiciens qui sont là sur l'album sont les mêmes que nous avons eu depuis 3-4 albums. I'm a control freak. So. Et c'est les mêmes musiciens qui vont être à la salle Playel le 30 juin. It's crazy because a lot of musicians have been playing with you in all the years. If you could gather them all in one place, what would you say them? All the musicians that ever played with you during all the eras, all the Sparks eras. Désolé que vous n'êtes pas dans les Sparks maintenant. Et, oui, c'est tout. And don't try cashing the check. So you are going to be in Paris on the 30th of June for the big show at the Salle Playel. It's your first time playing there? Oui. Actually, you won the César, I think, when you got the César for Annette, it was Salle Playel, I think. So I think you performed in this venue already. Oui. I think so. Oui, je pense que c'était le Salle Playel. Non? C'était au Châtelet. I'm completely wrong. But I was just testing you. C'était où? Okay. À Théâtre du Châtelet, it was. Okay. Ah, ok. Oui, nous avons gagné le César au Châtelet. What's new to expect with the new tour? I mean, are you going to perform a lot of songs from other eras? I think it's something you tend to do every time. Or are you going mainly to focus on the new album? Oui, un peu de tout. On est très fiers du nouvel album, mais aussi, donc on veut faire des morceaux de nouvel album, mais aussi on va chercher des morceaux dans le catalogue qu'on a jamais joué en concert, deep cuts, comme on dit. Et aussi, et on va faire les morceaux qu'on est très bien aussi. Sûrement. Original key. Donald Duck voice. If we look at the career of Sparks in the 25 past years, I mean, from the moment you released Little Beethoven, is it fair to say that the seeds of the new Sparks Renaissance for those 20 past years really started growing
at the moment you put in the bin the albums that were supposed to be made after Balls? Because I know that before releasing Little Beethoven, you were about to finishing an album that you finally threw away. Is that the moment at which the new sound for Sparks materialized in your head? Je pense que il y avait un documentaire que Edgar Wright a fait il y a 4 ans maintenant, je pense, et je pense que c'était dans cette période-là que on a attiré plus de gens qui avant ils connaissent pas les Sparks. Donc Edgar a fait ce documentaire et après il y avait plus de gens qui est venus au concert et à ce moment-là on est toujours motivé de faire notre mieux, mais après le documentaire et après le film net aussi, il y avait un nouvel public pour les Sparks et à ce moment-là, on voulait juste faire de mieux parce qu'on a réalisé qu'il y a une nouvelle audience. On aime beaucoup les gens qui étaient là au début de Sparks, mais aussi on est très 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 fiers d'avoir un nouvel public maintenant et les deux sont motivants pour nous. I think the album maybe that you were referring to is the Little Beethoven album, where we had written 20 perfectly fine songs, but we just thought, this is kind of boring, let's try something else. And so we started off trying to do an album without guitar, bass, and drums, and it kind of led to kind of a new way of thinking for us. And then, things creatively seemed to open up, and then the documentaries were, and also the Annette film, the Carrick's film, all of those things kind of added up. Of course, Annette and the documentary by Edgar Wright really changed a lot of things for you, because many people became aware of you. I mean, maybe young people became aware of you. I know that you are working on another movie project. Would you say that it's easier to produce music or to produce movies? On aime les deux, mais par rapport à l'argent, ça prend beaucoup plus d'argent pour faire un film. Mais oui, on est en train nous avons écrit une nouvelle film musical qui s'appelle Excrucior, et ça va être réalisé par John Woo, le metteur en scène chinois. Et on est très content parce que normalement il fait des films qui sont plutôt des films d'action, mais ce film est vraiment différent. Il a dit qu'il y a une chose dans sa vie qu'il n'avait pas fait, et ça c'est de faire un musical. Et ça, c'était surprenant pour nous de savoir qu'il voulait faire un musical. Donc on a lu ça dans un journal et on a dit, ah bon, il faut avoir Jean Mou pour réaliser notre film. Et il est venu chez moi dans le studio. Il est resté là 2 heures pour écouter tout ce que nous avons enregistré déjà pour le film. Il a dit, ça c'est vraiment formidable, et il veut réaliser le film. Donc on est assez près d'avoir le film en production. Donc assez bientôt, je sais. C'est pas la réponse de question. Yes, it is. Yeah, actually, l'argent pour les films. We want to know more. We want to know more, because this is the same process as Annette. I mean, did you write the story of the movie? You wrote the song, of course, but the story too. Yes, we did. Yeah, and it's such an honor for us to have a director like Lewis Carrick's and also John Woo that are responding to, a thing that's a movie kind of idea, because we're used to kind of
doing ideas within 3 and 4 minute songs, but to have somebody from that world accepting something that's a part of a different world and those kind of world-class directors, I mean, it's really a thrill. Yeah. Est-ce qu'il y a des, je pense, I'm going to ask people s'il y a des questions, qu'il y a des gens qui veulent poser des questions au Sparks, c'est le moment ou jamais, je pense. Apparemment beaucoup. Alors. Pas difficile, question. En anglais, en français, si tu veux, vas-y. Tu t'approches ou parce que là, je vais avoir l'air bête là. Voilà. C'est qui? Hello, Sparks. Hello, girl. I'm very fun. I'm 20 years old, but voilà, Walou. Votre film, enfin le futur film de John Woo, il va sortir au Festival de Cannes prochainement ou pas au cinéma? Notre film. Oui. J'espère à Cannes, peut-être dans 2 ans. Donne-nous 2 ans pour... Ok. Oui, mais... Avec un nouveau vinyle, du coup. Pardon? Avec un nouveau vinyle. Will there be a new vinyl record of it? Oh, oui. Pour le film? Yeah. Le film? Pour le film. Oui. Oh, sûrement, oui. Great to meet you. I just have a question for the audience. Who knows Fletcher Onorama? Leave. Who knows Wonder Girl? Yeah. Oh, Fletcher Holomorama, I didn't hear. Who knows Moon over Kentucky? Okay, that's great. Bonne question. I didn't hear the first. Merci. We've forgotten those. Bonsoir. Juste une petite question. Est-ce qu'il y aura une nouvelle expérience comme celle de Franz Ferdinand qui était extraordinaire il y a quelques années à FFF? C'était gigantesque. Et puis j'ai eu la chance de le voir en concert aussi. Donc là, c'était encore plus gigantesque. Est-ce que vous allez refaire quelque chose dans ce style-là, rencontrer d'autres groupes? Est-ce qu'il y en a qui ont envie de travailler avec vous? Je pense que oui, évidemment. Quand je vois John Woo. Did you plan to do another FFS album or another collaboration? Oui, je sais pas avec Franz Ferdinand, je sais pas, mais c'était une bonne expérience pour nous, bien sûr, mais on ne sait pas. On a quelques idées pour collaborer avec des autres musiciens en ce moment. Bon, je ne peux pas le dire maintenant. Hello. I had to write it down. What about the way in your songs? Because in '94 you said, when do I get to sing my way? And secondly, in 2023 you said it doesn't have to be that way. And now in 2025 you say, do things my own way. So what about it? Well, after you've done 28 albums, you tend to repeat themes. And so hopefully we've expressed them in different sorts of ways. But I think that do things my own way is kind of a continuation from when do I get to sing my way, the same kind of theme. But it actually is a very personal motto of ours and always has been, and so to express that in a way that isn't to express that in a manner that isn't too direct has always been our attempt. But on this album we just went direct and said, do things your own way, leave it at that. Hi. Hi. Talking about films and Sparks, we had Annette ex-Crucier is on the way. How about, isn't there any possibility of the seduction of Ingmar Bergman resurfacing? Because there was some talks about maybe Guy Maddin or John Wallace, stop motion animation, or maybe another type of musical. Is this complete? Then it grew quiet. Is there any chance of this resurfacing again?
in the future? Yeah, we hope so. Yeah, we really do, because we really do love that project. The Seduction of Ingmar Bergman was a project commissioned by the Swedish National Radio. It was a radio musical drama, and yeah, we really like it a lot. So and it's true. It was possibly going to be with Guy Madden, the great Canadian director, and possibly then animated. But at the moment, we're still sort of focused on Excrucior. But if there's any financiers in the audience that want to also do Seduction of Ingmar Bergman, raise your hand after, or come see us afterwards. We still love the project. It isn't for lack of interest, but we kind of didn't want to wait forever, and so we kind of moved on to the new project. But thank you for asking. Hello. Hello, this is me. Thank you so much. I worship you. I love you. I love your music. I want to send all my gratitude for all your music, because you are my heroes and my gods, basically my devotion. Also, good question. One question. So one question about the French culture. I have noticed so many references about France in your songs, Monoprix, Champs-Élysées, Edith Piaf, Mr. Hulot, and so many others. On aime beaucoup la France. Even before we had been to France, on our second album, we had a song called The Louvre, but we'd never been here. We just had a fantasy about France, and it's always lived up to our fantasy and exceeded it. And I'm sorry to be in English like this, but we feel so fortunate to have worked in so many times in France, both with Rita Mitsuko and with Leos Carax, and unfortunately a Tati film that didn't quite work out. So we feel like there's a good coincidence about being able to have so much going on here. Et Thomas VDB aussi. But it's crazy. Can you see? I mean, I've been a fan of the band for 20 years. I know that many people have been fans for much longer here. I've been fans of other artists before in my life. It's the first time, and I'm sure it's the same for everyone here. Being a fan of Sparks, it's much more being a fan than with other artists. I don't know how to. Maybe you can help me to explain this. But I don't know why being a Sparks fan is much more admiration and gratitude towards the artist than we feel with the other artists. I don't know about you, but... C'est gentil. Merci. Yeah, okay. Vous avez pas eu, je sais pas, vous avez pas... Mais c'est pas tout ça dans la merde. I have a second question. Hello Sparks, very honored to meet you. I have a small question. What's for each of you your proudest album? What's your favorite from your discography? Non, c'est vraiment difficile de choisir un seul album, parce que chacun a joué un rôle dans notre carrière et pour des différentes raisons, quelques-uns étaient assez bien reçu. Il y avait un public, c'était vraiment commercial et c'était super. Il y avait des autres qui, il n'y avait rien, mais on a beaucoup aimé ces albums aussi. Donc, vraiment, on ne peut pas choisir juste un seul album. Mais contractually, we have to say the new album. Mais oui. Mais le nouvel album, c'est vraiment le meilleur. Okay, I'm here.
So thanks for being here. I just want to say, Russell, your French is so perfect that that's really great. Thank you for speaking French. Gentil. Oh, gentil. You're welcome. My question is about a song you have recorded in the 70s. It's in French. The name of the song is Je m'appelle Russell. And I would like to know more about the story, because behind this song, I guess it's maybe it's connected to the Jacques Tati project, but I'm not sure. Can you tell us about that? Non, c'était juste un jour, quelqu'un de notre maison de disques ici en France, il a dit, est-ce que vous voulez aller dans le studio pour faire quelque chose, n'importe quoi? Et on a dit, mais oui. Mais on n'avait pas une chanson, donc je pense que c'était moi qui a composé les paroles, qui a écrit les paroles. Mais oui, c'était juste une fantasy avec une femme qui a rêvé des différents chanteurs français. Et j'ai dit toujours mais c'est moi. Il faut pas penser tout le temps aux autres chanteurs. Je suis ici. Quelque chose comme ça. And did you produce the song, or was it produced? Oui. C'était juste une maquette, je pense. Et, oui. Bonsoir. Bonsoir. Merci beaucoup d'être là. Je suis une fan depuis ma naissance. C'est-à-dire que mon papa était fan. Il y a 15 jours à peu près. D'accord. C'est-à-dire que mon papa était fan. Et je suis née en écoutant vos chansons. J'ai continué à écouter vos chansons. J'ai emmené mon papa voir son premier concert en 2005. Depuis, on est venu à chacun des concerts. On est même allé à Londres. Et d'ailleurs, il va être très jaloux que je sois là et que je puisse vous parler comme ça. Et donc, ma question, c'est à chaque concert, vous parlez déjà de l'album qui va venir. Est-ce que vous avez déjà une idée de l'album qui va venir encore après? Non, pas encore. Oui, non, vraiment, cet album va sortir dans quelques jours, donc on pense à cet album pour le moment. Mais on a toujours le désir de continuer de travailler, et donc on enregistre des trucs tout le temps, mais il n'y a pas un autre album pour le moment, mais dans quelques semaines peut-être. Hi. It's an honor to talk with you today, so thank you for being here. I saw you at Le Casino de Paris in 2022 when you sang the aria with Cachin Trotman. It was a transcending moment, so thank you for that. It was like one of my favorite movies becoming true in front of my eyes, and it was amazing. She's amazing. Yeah, Trotman. you too. For those that don't know, that weren't there, she's a opera singer who she did some of the did she do some of the vocals of these books? Some of the more operatic pieces from Annette, but most of the singing was done, by Marianne Cotillard. But some of the pieces that required just an operatic flair, Kathleen Trotman sang just for those. She's extraordinary. A French opera singer. We were so fortunate enough to have her on stage with us in a live concert. It's not her usual venue. She's more high class than we are. So. Sorry, yeah, and so it made me wonder, could we get one day some Sparks musical on stage? Not only for Annette, for anything, it would be amazing.
Yeah, I mean, we would love that. Yeah. We don't have something exact planned, but it seemed like Annette would be great to do live. That was the original. Actually, that was the original idea of Annette. Annette was to be our next album at that time. So well, we met. Nous avons rencontré à Cannes il y a plusieurs années. Nous avons rencontré le metteur en scène Léos Carax et il a utilisé un morceau de Sparks dans son film précédent et on voulait juste le remercier pour ça. Et après, on est rentré à Los Angeles et on a eu cet album Annette qui était déjà achevé, mais on a dit on devrait juste envoyer l'album à Léos Carax juste pour rien de spécial, juste comme ça. Et il a entendu l'album, il a dit attendez, je veux réaliser ce projet comme un film. Et donc, mais au départ, c'était un musical que nous, les Sparks, voulaient faire sur scène. Ron dans le rôle le conducteur et moi dans le rôle de Adam Driver et aussi avec une chanteuse aussi sur scène, juste tous les trois, mais heureusement Léos est venu. Hello Ron, hello Russell, here. Oh. They are, as a fan, I like to have everything you do, and there are albums and songs that are very hard to find. Do you think it could be possible to put out a box with everything we can find to complete? Ce serait une bonne idée. Le seul problème, c'est que nous étions avec combien 20 maisons de disques. Donc les droits sont difficiles de ramasser tous les droits pour ces albums. Ça, c'est le problème, parce que si c'était juste nous, oui, ce serait une très bonne idée. Mais il y a des problèmes contractuels. Hello, thank you. Very honored to talk to you. You know, in France, people are fighting to get retired at 62 years old. You said you wanted to work more and more, and we would love you to work more and more. But do you sometimes meet moments when you consider to stop, simply, or you need more money? Non. On va continuer. Hi. Hello, I'm a huge fan of your work. Thanks for being here. It's actually kind of crazy to get to talk to you. 2 days ago, I saw you posted a picture with Damon Albarn. It was like my 3 favorite artists reuniting. I was wondering if you had any plans on collaborating with either him or some other artists. I really like your collaboration with Sebastian, the French DJ, by the way. And I was just wondering, how do collaborations just happen? We're talking with Damon. Yeah. You gave us a good idea. We'll see. Stay tuned in a couple of weeks, maybe, regarding Damon. Yeah. But thank you. Yeah. Hi. Dear Sparks, do you like surprises? No. Sorry about that. Okay. Next You'll question. be deceived. Well, we're a rock choir. We are called Les Choraleurs. And our question is, we're from Paris. This question is this town big enough
for both of us. And if you want to listen to us, we're just going to sing you a song right now. If the audience can just, do you mind just maybe come here and we're going to sing you a song, and I can give back the mic to whoever is dealing with the mic. Sure. Someone? Welcome to the karaoke night. Merci, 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 merci. Bravo, man. Vraiment formidable. Merci beaucoup. You must record that and put it on YouTube at least. That was incredible. Yeah. That's my favorite version of that song. Merci beaucoup. Maybe some time left for a few questions or in the audience, I don't know. Ok, oui. Ok, oui. Je sais pas s'il y a le micro qui traîne encore là. Elle l'a repris? Ok, sinon c'est une dernière question. Ok, one last question, c'est ça? Ok. Que les gens entendent. Bonjour, et puis c'est émouvant. Alors, je voulais savoir, parce que ce que vous faites, c'est toujours très très cinématographique. Et en fait, je voulais savoir si vous, en tant que musicien, il y a des musiciens qui n'écoutent pas de musique. Et je souhaiterais savoir, enfin peut-être que tout le monde souhaite savoir, est-ce que vous écoutez des musiques de films, Filmmaking, parce que ça fait penser aussi à Filmmaking, Ennio Morricone, de musique de film, ou est-ce que vous écoutez... Est-ce que vous écoutez beaucoup de musique et sinon lesquelles? Merci beaucoup pour tout ce que vous faites. Oui, on écoute beaucoup de musique, oui, et musique de film aussi. Ça, c'était la question, oui. Qu'est-ce que vous écoutez comme musique? Quels sont vos musical tastes? Oui. Musical taste? He has no taste. Well, no. Yes, my taste has disappeared over the years. No, we try to people think that we're kind of totally in a bubble. I'm sorry to answer in English, but
but we try to listen to as many things as we can. I mean, both largely from a technical standpoint to make sure that what we're doing sounds current, but also just to, see if we fit in this kind of musical universe at this point. So, and we've always loved music in film, and so our favorite musical is the Umbrellas of Cherbourg, and Les Parapluies de Cherbourg. And so and probably it's our favorite album actually of somebody else too, and so our songs tend to be cinematic, as you mentioned, and we kind of really feel like it's important for all the songs to feel like a short movie. We're frustrated filmmakers ourselves, and so by doing 3 and 4 minute songs, we can be directors of our own film much of the time. I probably didn't answer your question, but sorry. Moi j'ai une question à vous poser. Can you name one thing that one loves and that the other hates? It can be anything, in music or food or I don't know. Russell, I won't say I hate it. Russell loves K-pop more than I do. But I don't hate it. I just don't like it as passionately as he does. I only like some K-pop, not all of it. And on the contrary, what is one thing that Ron loves that Russell you hate or you don't like? Il a une voiture qui date de 1974 et c'est vraiment mauvais pour le climat, pour l'environnement et vraiment. Et chaque jour, il arrive chez moi et je peux comment on dit ça? Oui. Il est peut-être 1 kilomètre de chez moi et je peux savoir qu'il arrive dans quelques instants. It's cool. It's cool. Oui, la voiture est cool, mais à part ça, j'ai une électrique. She likes the electric one, she likes the Mais c'est pas cool. Voilà, on fait signe que on va s'arrêter là. Et on veut vraiment remercier notre ami Thomas VDB. Et on espère vous voir à la salle Priel à la fin de juin, d'accord? Merci beaucoup.